halo teman-teman. Nah, sekarang kita udah selesai overhaul mobil Alphard K115. Mobil ini kan datang kemarin itu di bagian maticnya itu kan udah slip. Untuk jalan aja mobil ini udah berat. Nah, terus di bagian maticnya kan juga ada bunyi yang nah, seperti itu kan. Nah, sekarang kita udah selesai proses overhaul. Kita udah ganti di bagian puli sama beltnya. Safety-nya udah kita ganti. Terus dadanya juga udah kita ganti. Kampas-kampasnya juga udah kita ganti. Nah, sekarang kita tinggal proses terakhir yaitu test drive. Nah, sebelum kita coba tes jalan, kita coba maju mundur dulu ya. Nah, ini gue coba maju, Dek. Masuk. On ya, dia masuk ya. Sekarang R. Cantik. Ya, lagi. Oke. Ini untuk maju mundur overall semua udah oke. Nah,